Yan begitu. Terus uri lumampah pun sirah karya. Iya, sampun énten. Terus, terus, mantap. Uling cai. Magending. Héi, ya. Pocong manuk pada. Ayo, keturunan. Turun titiang lempas. Turun, turun. Tapi dados tios dano-dano mangkin. Bes tuni maliang-liang jani jeg mau tios ngebras mangkin dados mayu malih. Tapi mawinan nyangel nggih. Wah, bener kaya kayang saturanta caraka. Satepung pinarayuda natanana simpang. Abedik sing ada sing sal, dik sada pelit. Ini ngapi nika? Apa nirmitanian yang ulun sungsut kaya Napi, napi menawi sané mawinan Palungguh Gusti Banta sungsut, sungsut medal kadi mangkin Gusti. Apan ana sadnyan sira Rakarjana Patih. Nara singgih mata mari wonten ing kandang Jakarta. Wénten raris mangkin pikayun nika, natu wastane murdaning jagat, kaya sapunika. Yata tansah sira Prabu Taki Pati Adratana. Patut, patut, patut. Lamakaning sida ing ulun jumujug yata mari wonten ing kandang alas. Alah, alah. Oh, masuk. Wak cici. Oh, patut. Ada patih bisa manusia. Biasa, namanya juga manusia. Pun. Kemo ke tengah alas Janggala Pura. Lamakaning sida mapak sira yata mangarat. Iya. Rupini yata tanah. Mrika ke tengah alas Janggala yata makuna kawisésanipun Hyang Rupini. Apa nirmitane mangkana? Apa sané ngawinang? Apa yata sira Hyang Rupini natanana simpang seterin sira Prabu mari wonten kandang Jakarta. Papan ida Hyang Rupini kan wénten ida rapin ida, napi wastane murdaning jagat, to. Ah, bener. Kéwala sangkara cerah. Apa ini, Kak? Aduh, maling tresna kelawan sira Begawan. Nyet. Patih rasa sakit. Apa nih, Dyah Rukmini nyolong semara? Nah, nyolong semara. Kelawan yang Brahman. Memitra. Au. Tapi saya kata kaya. Riwus mangkana. Jumujuk sira Dyah Rukmini mara wonten ing pesisir Janggalapura. Ing mrika mangkin titiang. Lho, iya, to, ngalaraken pangiwa anu ane sinareng. Ngalarang pangleakan. Itu mirip melajah pangleakan anu. Dong lupuke mangkin dong Rukmini. Dyah Rukmini ngene warian. Iya, iya. Wit pangaristane sira Rukmini angawera jatah wonten kanang tengah. Beh. Dyah Rupini. Wah, yan asamangkana lamakane tan kasih. Wah. Ya, mangke kita prasama jumujuk. Malih wonten ing Jenggala. Wah, yen sampun yang kiri, makan. Kéwala yatna, yatna puja. Nggih. Ya. Wah, tangian, puja, puja, tangian. Ya. Ya, Rukmini puja. Wéh, ya Rukmini begitu. Oh, iya, kita kar kita meliwatan wis mantep. Do cilemen yang di umah mini pedidikan. Mangke atek akana pewales. Sira Rakriyana Patih Gawah Wijaya. Antos seni Patih. Anel, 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 endau, endau. Lamakane sida Marajaya puja mangke. Jadi, mula lakar kebo, lakar ngangkut, kawisésan ini. Siaga. Ya. Siaga puja. Nggih, yang ini. Ayo, puja mangke. Lur, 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 mampah, masa depan. Terus. Sila. Itu Cijojo. Niko, niko, terakhir di Jambi. Ring pempat niko. Sing tepuk lot. Niko, wénten punyan kepuh gedé. Ah, bobok di jai-jai punyan kepuh. Niko, yé, di wanting. Dore niko wénten punyan kepuh gedé. Yang listrik, no. Oh, yang listrik. Ya. Pengiring ada kiri-kiri, kesiap-kesiap, ayo. Alon-alon, jantung, jantung. Iya, iya, tiki tansah. Wis mana sira Dyah. Wah, sing ada lén. Nih, Bu. Wah, Dyah Rupini, tuh. Lén, tuh. Bu, gedé ngangne, tuh, Bu. Oleh ci beduur. Apa ini kau? Apa ini kau, tuh? Ada bomo, Bu. Tapi malih niki wénten naga. Wah, mirip nih sisiane nih, Cak. Wah, togok nika, togok. Lah, kan gitu lah. Nah, si Patih. Sangset, Patih, Patih. Patih! Tapi ini, oh, tolong, tolong, mari kanang, Sur. Ana apa ya, mari wonten kanang, Sur? Oh. Yang orang. Nika tuh. Ada bunga meter tuh, no. Aduh, rapat ini. Bang, sing pas tegang kan penonton sing ada. Nggih. Ayo, coy. Pasang seduk. Masih seduk. Oh, tolong mereka nang kasih. Sekan, sekan, ah. Nggih. Sekan. Nggih. Oh, no, kene yang ipar-ipar ya, teman, teman, teman. Wah, aduh, api. Mirip ya ulang tahun. Wah. Tukang api. Kurang cang sekan. Nggih, wénten geni mamar-amar ring akasa. Aduh, awuy. Aduh. Oh, sekan. Nggih, patut. Iya, iya, teki sisian sira Rukmini ya. Bata Tanan. Sisiané nika. Oh, kéto turah. Mara dadi api, yo. Rupini, bekecoh. Iya, Rupini, Nyai. Ayo, bebab kita mara wénten ing wismada. Da nyi sombong, mara nyi adané di jumah nyainé nah. Tan benah dunia sira buaya, begitu. Yan alih cara buaya. Matas mara ngidang amah katak wadasa. Oh, ngaku kasinatria. Buaya abung amah katak. Kéto modél. Oh, yan aliang dini di gumi tan bina cara buaya ngamah katak. Ngaku sakti, ngaku sinatria, kéwala apa sing ada? Oh, berarti omong kosong. Omong kosong. Tan bina cara ulungan danyoé, gedénan kraswak, nanging sing ada apa? Gedénan kraswak. Wah. Kalau sing ada. Né mangké tontonaken mangké. Ana macan gading mara wénten ing jagat Daha. Anel-anel jagat Daha. Macan gading. Yan kita sida amara jaya sira macan gading. Yén ngidang Nyai mamagetin kawisésané macan gadingé. Jaya kita kasinengguh mara wénten ing kanang kadotuan. Saja sakti déwa rang jagaté. Jaga. Amit akena ya tumar kanang sarawara. Amit kanang pusaka. Pang sing liunan munyi, pang sing liunan raos. Sugra titiang. Lagi mantau niki. Dadi. Ya. Ya. Senjata anel-anel dawa amah karat. Wah, adané kita dah, Bang. Sing kuman kena tetanus. Anak cibuané. Wah, seru. Ngumpul lengis céwék kabéh. Ah! Pun nak kénten. Ya, Rupini. Ya, Rupini. Wah, pindah lokasi malu dunia biasa sah. Yang ngambil, yang semani jojo. Mangké mijilakena kawisayan. Édéngan jani kawisésan nyainé. Mai. Mai. Sapisanan sisiana kéné mrakti. Ajak kacepok aja sisian-sisian nyainé, pesuang, ketokan, priyokan. Mati kén sugih sing taén patih néné, melarat luar biasa. Wah. Mati iki sing taén, Nén. Mati sugih melarat. Melarat kok biasa. Melarat kok biasa. Melarat kok biasa, mati kén sugih sing taén. Oh, dia. Oh, itu. Wong nyak saramané. Wah. Cik tetanus satu. Bisa ke rumah sakit pinjam ini. Aman. Aman. Are you ready? Yes, ready. Let's go. Lain malu. Cik. Mangké tontonakena kawisayan sira Rakriyana Patih Gawah. Luas tingalé jani kawisésané. Yan tanpa bahu kiwa tengen ing ulun. Natan mawali yata mari wénten ing kanang bahu. Yan sing kanggo pegat. Lengan kanan kelawan kiwa. Yan tan pecah pekena mangké. Yén sing mati nyai jani. Nirton sira Rakriyana Patih Gawah Wijaya, kuasa nengguh tulang mangap iya tumur wénten ing praja. Pocol dané gawah Wijaya kabangeh dané madan tabén becak. Macan gading medal yén sing mula nyi mati. Wah, enak manté tontonakena. Riwus ing ulun ngadeg mariwataning Segara Sangriak. Wat patur sinang riak kali wawah. Limbe-limbe tepuk itu. Tempur lawan liak-liak prasaba. Wak pajero ya tepung astu jenir. Saksana! Lolon, sudah lolon. Tolih muni tegah umahné. Alon-alon. Kucing. Alon-alon Gusti Patih. Umah Rupini tan madaging lip. Yatna, yatna. Iya, iya. Saksana! Alon-alon Gusti Patih. Wah, cutet pecah begitu. Saksana! Cek sing buangan mati, jai-jai. Ya, ya, ya. Boros dia. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Madon puja. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon. Apa ya tuh kerasa gitu? Ada nak cenik celapat-celapat mai ka umah Adi Gusti. Luir, luir, luir. Ujar kau. Menawa sekati. Sira kita pepak ngiring dasa aksara, panca aksara, wiaksara ngrasa ring siwa. Wah, pilih posekan, Bapak. Paman, dewa mai wani ngedot ka omah Hyang Rukmini. Siapa? Kita arep nyayon kene. Kita makan weruh siapa? Dyah Rukmini Jaya. Dewa sing nawang yen maka dadi Dyah Rukmini. Ané ada di arep cainé muka jani, nyen Dyah Rukmini. Mara ulun, ida, ida angruwak. Tan pasur, tan pasur ing ulun yai. Bodo wani dewa nebak-nebak tangkah lajak sing marasa apa cara rukun sebut. Jai. Apa, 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 Jai. Wong cilik mangkana. Dong sada ngorang pamatakon pepek apa sing siwa duara. Balik ori matakon. Mirip ya sing nawang yen teka. Nawang inene Gusti Patih cang. Ya astun wake wong cilik. Paman wake nu belek kewala wake bali. Dateng ing kene Amarajaya Putra. Apa yang dadi pitane mangkana? Wis ning awinan. Apa nirmitane Bawah Wijaya Wania anuwek dadane kaya. Apa kita tan rumiyin? Sangkaning agung dosa pagija. Panyolong Semara kelawan Sri Hyang Brahmana. Sing Déwa inget, tekén nang aji, aji pelih Déwa tekén ajian Déwa. Wani nyolong Semara ngajak Brahmana ini. Iya, iya, Teki Narada tansah. Tulang mangap mari wonten ing kanang Prabu Takipati, lamakaning sija mapak kawisayan. Né mula-mula mangap kuwi doa né lakar magung kawisésan Déwa. Mabener, mabener saja luir caturangga. Ulun singsal. Di mamargiang menyulung asmara lawan sira. Mara, ya. Mara ngaku pelih né nyolong asmara to. Kéwala, embengan karena to. Pinaka aling-aling dahaning raja. Kéwala né buka jani, béng-béngan kuping caié maka dua. Itu sesanat kita pinaka macan gading, mrikanang kerajaan jauh. Wania dateng ing kéné, mrikanang hukum majesti. Lauk-lauk, angusak-asak, wis mantu. Dong kéto. Né madan apa adané macan gading sambil wijang di lauk, tepetekan mai dini ke dini jeg ngobrak-abrik umah anak tanpa permisi anak bocah. Yoi! Siapa nabrak to? Siapa guru to? Adi rasa yaning ulun. Anu arep kawan kita. Adi rasa anyalah. Ngarepin. Rangkut. Atak, atak, prasama, atak, prasama. Serasa kedék gelah ningeh munyin ya Rupini. Kénkén to? Rasa nyalah nglawané kéto. Dong tan rumasa yata kita nista, yata kita manandene ya. Tan pénah dunia sira léak, Aswatama putran sira Begawan Drona. Yang bisa kamu cara memargin ida di Aswatama. Aswatama. Bukan ida yang jauh dengan kawan Drona. Dong wani orang nyalah nglawané kéto. Dong kegelaran kita parah. Wania kita mejah wong cilik, amejah wong tan padosa. Apa bédané to? Sakti mula saja sakti. Nggih, patut. Kéwala nista. Muncul kawisésané nyaladani léak Aswatama. Mawisésa tanpa ingan-ingan. Wah, jenis sakti. Kéwala nista kagelaran. Sakti ya saja kéwala nista di jalan anu. Dong sada ngematiang bayi di tengah belingané. Nah, basah. Ring ngendi pinaka kasatriyan to menadi léak? Dong ijo. Setlek ati kok kéto. Ijo. Waktu. Ijo tongos ning wisésan kesaktian. Kawikan dija to. Pandian kroda sira dianupini ayo teki. Jai. Yan yukti kita belanja. Mainah pada sedekah ayo teki. Wah, macan gading yén mula cai wisésa. Wah, apa buku sida ngapa jangan? Mula munyi dong yang tiang-tiang. Malah sampun bawa paling sayang. Wang sing cara kerasuakan danyo munyi gedé kéwala sing ada apa. Mangkana juga. Wah, jangan bingkir dulu. Wah, iya nasa mangkana nang tang bayo. Malah istirahat. Né adané tarung bebas. Oh, dija ngalih kira-kira. Wah, berasa kita suaksana.